Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ анаан мустубут бар дьоммут уонна күндү ыалдьыттар! Саха сирин государственнай уонна общественнай деятелэ, Ньурба оройуонун киэн туттар киһитэ Александр Гаврильевич Гавришев скверигэр 1990 сыллаахха балаҕан ыйын 27 күнүгэр Саха Республикатын государственнай суверенитетын декларациятын ылыллыбытын күнүнэн бэлиэтиир тэрээһин аһарбын көҥүллээн. Бүгүҥҥү миитиҥҥэ кытта кэллилэр Ньурба оройуонун дьаһалтатын аҕа баһылыга Иннокентьев Алексей Михайлович, Ньурба оройуонун ветеранын советын председателя Олесова Татьяна Прокопьевна, Ньурба оройуонун эдэр ыччатын представителэ Рожин Михаил Гаврильевич уонна Ньурбатааҕы үһүс нүөмэрдээх оскуола директора Петр Петрович Кузьмин. Биһиги үөрүүлээх түмсүүбүт Саха сирин гииминэн саҕалыыбыт. Гиим Саха сиригэр олорор норуоттары түмэр, Ийэ дойдуга киэн туттууну бөҕөргөтөр суолталаах. Балаҕан ыйын 27 күнэ саха олоҕор чахчы да быһаарыылаах уонна суолталаах күн. 1992 сыллаахха балаҕан ыйын 22 күнүгэр Саха Автономнай Советскай Социалистическай Республиката төрүттэммитэ, сурукка, докумуоҥҥа киирбитэ. Онон балаҕан ыйын 27 күнэ Саха Республикатын күнэ. Ол кэмтэн ыла саха олоҕор уларыйыы киирбитэ. Кырдьык даҕаны, бу Саха сирин биир улахан историята буолар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх миитиммитин аһарыгар көрдөһүөҕүн биһиги оройуон аҕа баһылыгар Алексей Михайловичка. Басталлах Ньурба куоратын олохтоохторо, күндү табаарыстар, бэтэрээннэр, бастатан туран, бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күнүнэн. Саха Республиката государственноһынан Ньурба оройуонун салалтатын, дьонун-сэргэтин тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. 1990 сыллаахха балаҕан үһүрбэһэр төгүнүгэр декларация ылыллан, биһиги Саха Республиката диэн ааттанаммыт, баччааҥҥа дылы үллээн-хамсаан, саха киһитэ саха тылланан, культуратын өрө тутан, биһиги сахалыы таҥаспыт культуратын өрө тутаммыт, уус-уран тарбахтаах дьоммутун, маастардарбытын өрө тутаммыт, чахчы сахаларбыт эрэммит биһиги Россия эрэ таһымыгар буолбакка, аан дойду куйаарга таххан олоробут. 2002 сылга биһиги республикабыт Саха автономията үс сыллаах юбилейа буола турар. Бүгүн биһиги биир уһулуччулаах Ньурба улууһун киэн туттар киһибит, государственнай общественнай деятель, Куочайтан төрүттээх Александр Гаврилович Габышев скверэ кэлэммит биһиги киниэхэ бэйэбит убаасталбытын биллэрэ турабыт. Александр Гаврилович Габышев манна диэн этэр буоллахха, Саха оччотооҕу республикатын бу исполнительнай комитетин председателэ. Ол аата бастакы, аан бастакы республика правительствотын председателэ буолар. Ону биһиги оннук улахан таһымнаах бу биһиги сирбититтэн уоппутуттан дьоннор республиканы халайсыбыттара, государственноһы бөҕөргөппүттэрэ. Бу аҕыйах мүнүүтэннигэр биһиги Степан Баһылаевич Баһылаев искибиэргэ бараммыт эмиэ онно эбикки дьөлбөтүн миитин ыта кэллибит. Кини ыраах бу Маалыкай түбэтиттэн бу хойуус таһымыгар үлэлээбит киһи буолар. Манна өссө биһиги эбэбит Михаил Мегежецкэйи, биһиги эбэбит бырааттыы Донскойдары, Малдьаҕартан төрүттээхтэри, Хэбэн Сюльскайы, биһиги кэнники Сэбиэскэй партийнай үлэһиттэри, биһиги талба хотуттарбытын Александра Овчинникованы, Анастасия Данилованы уонна Варвара Петрованы. Онон онтон биһиги дьоммут-сэргэбит бу Платон Ойунскай, Максим Кирович Аммосовы кытта тэҥҥэ республиканы бөҕөргөтүспүт сэбиэскэй былааһы туруорсубут дьоннорунан биһиги киэн туттуохтаах. Биһиги күҥҥэ оттон биһиги бэлиэтиибит Бу сквери үһүс нүөмэрдээх уонна иккис нүөмэрдээх оскуола көрөр-истэр буолан, наһаа үчүгэйдик көрөн-истэн олорор эбит. Онон буоллаҕына үһүс нүөмэрдээх көрөрдө. Онон хас биирдии тутуллубуту биһиги дьоммутун убаастыыр буоллахпытына, өрө тутар буоллахпытына, бу сквердары, площадьтары сөптөөхтүк тутуохтаахпыт. Онон бүгүн биһиги быһаарыныллан турабыт автономия 22 бу 2022 сылга автономия үс сылыгар туох баар политическай деятеллэрбитигэр уһулуччулаах дьоҥҥо баар сквердары барытын хаҥаттан реконструкциялаан чөлүгэр түһэрэ көтү. Уоннаттан баҕарыам этэ бүгүҥҥү күҥҥэ Ньурба дьоно-сэргэтэ Бу федеральнай былааһы республика салалтата кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит, өр сылларга туруорсубут туруорсууларбыт, баҕарбыт баҕабыт дьэ манна кэлэн эрэллэр. Ол курдук, билэргит буо улахан баараҕай тутуулар кэллилэр. Биһиги Марха эбэбитин туоруур муоста үлэҕэ киирдэ. Бу алтынньы ый бастакы күннэригэр Түүкээни туоруур муоста үлэҕэ киириэхтээх. Билигин буоллаҕына эһиилги сылынан 2025 сылга дылы Туох баар бу биһиги Ньурба оройуонугар баар Бүлүү федеральнай трасса барыта асфальтанар буолла. 2022, 23, 24 сылларга Күндээдэнэн туоруур муоста үлэҕэ киириэхтээх. Билигин буоллаҕына быйылгаттан саҕаланна биһиги Ньурбабыт аэропордун көтөр балаһата. Онон биһиги Ньурбалар тэҥҥэ федеральнай уонна Региональнай балаһа кытта үлэлиирбит түмүктэрэ манна мин махтаныах тустаахпын үлэлээн иитиллээччилэри, биһиги специалистарбытын, биһиги учууталларбытын, биһиги халайааччыларбытын кэнники бириэмэҕэ элбэх федеральнай уонна региональнай бу үп-харчы кэлэн Ньурбаҕа үлэ-хамнас барда. Бэҕэһээ биһиги тапталлаах куораппыт төрөөбүт күнэ. Бэҕэһээ улахан үс Ньурба куоратын эрэ буолбакка, Ньурба оройуонун дьонугар-сэргэтигэр уонна Бүлүү умнаһын дьонугар-сэргэтигэр улахан суолталаах объектар киирдилэр. Ол курдук, Дальнай Востокка, Востока бастакыннан биһиэхэ оҕолорбутугар федеральнай проекка киирэммит IT-куб диэн астыбыт. Биһиги бэҕэһээ астыбыт. Бу национальнай проегынан Ньурба куоратын сынньанар пааркатын чөлүгэр түһэрээһиҥҥэ бу программа киирэн бу правительство иһинэн архитектура халалтата уонна биһиги Ньурбабыт куоратын үлэһиттэрэ халалтата үлэлэһэннэр биһи пааркабытын чөлүгэр түһэрдибит. Биһиги бэҕэһээ астыбыт Ксенофонт Уткин аатынан доҕордоһуу музейга чөлүгэр түһэрэммит, таас дьиэҕэ киллэрэн, биһиги итиннэ отучча мөлүйүөнү угаммыт туох баар Ньурба историятын, дьонун-сэргэтин билиҥҥи технология түһэннэрэн үлэ ыыттыбыт. Эһиилгэ тылга биһиги баҕарбыт объектарбыт киириэхтээхтэр. Ол курдук өр сылларга туруорсубут биһиги Көһөҕө драматическай театрбыт дьиэтэ үлэҕэ киирэр. Быйылгы сылга 290 миэстэлэр детсад киллэрэбит. Быйылгы сылга Дьиикимдэҕэ детсад киирээри турар. Хорулаҕа многофункциональнай центр киирээри турар. Маалыкайга музыкальнай киин киллэрэ школа киллэрээри турабыт. Уонна кэккэ тутуулары биһиги федеральнай уонна республиканскай былааһы кытта тэҥҥэ үлэһэммит. Онон биһиги сахалар Модун Россия хастаабыгар тэҥҥэ сылдьаммыт, бэйэбит саҥабытын, бэйэбит культурабытын умнубаккабыт, сахалар дэнэммит, биһиги улуу нуучча норуотун тэҥҥэ сылдьаммыт, биһиги хайдарбытыгар, биһиги кэлэр көлүөнэбит, биһиги оҕолорбут туһугар диэн үлэлиэхтээхпит-хамныахтаахпыт. 2018-19 сылга Ростелеком компанияны кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, Ньурба оройуона 38 мөлүйүөн уган, 70 мөлүйүөннээх улахан үлэни ыытаммыт. Туох баар нэһилиэнньэлээх пууммутугар барытыгар интернет киллэртэрдибит. Бу буолар, билиҥҥи биһиги оҕолорбут ыраах Хорулаҕа, Чкаловка, Араҥастаахха, Хатыыга баар дьон-сэргэ аан дойду куйаарыгар таҕыста. Билигин тыа оҕолоро хатыы оҕото дуу, хорула оҕото дуу, Ньурба куоратын дуу, Антоновка оҕотун дуу, онто туох да уратыта суох тэҥҥэ бу билиҥҥи технологиянан хайда бара турар. Хайдыы наһаа күүскэ кэллэ. Онон ньурбалар бары биир киһи курдук сомоҕолоһоммут, биһиги Ньурбабыт оройуон хайдарыгар бииргэ үлэлиэххэйиҥ. Барыгытын улуу бырааһынньыгынан. Махтал буоллун. Истэргит курдук оттон биһиги улууска, оройуоҥҥа элбэх баараҕай тутуулар уонна үчүгэй кирбиигэ киириэһэммит туһунан үчүгэй баатык Алексей Михайлович эттэ. Билигин биһиги бэтэрээннэрбит эмиэ инники күөҥҥэ сылдьалларын тустарынан Ньурбатааҕы оройуон бэтэрээннэр сэбиэттэрэ Татьяна Прокопьевнаҕа тылла биэриэҕим. Ытык-мааны Ньурбам дьоно-сэргэтэ, бу аҕам саастаахтар ааттарыттан бүгүҥҥү үтүмэн балысхан үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бүгүн биһиги ыччаттарбыт бэйэлэрин бу ньурбаларынан киэн туттуохтаахтар. Ол курдук, хайдахтаах курдук ааспыт үйэ ыччата бу саха сирин, саха дьонун, саха киһитин хайдыытыгар хайдахтаах курдук улахан кылааттарын киллэрбиттэринэн күүскэ олох киэн туттуохтаахтар. Оттон биһиги үлэбит диэн утум-ситим, ол курдук биһиги ааспыт олох, ааспыт үйэ дьонноро хайдахтаах курдук үчүгэй олоххо бу кэлэн үлэлээн-хамнаан ааспыттарын биһиги ыччаттарбытыгар тиэрдэр соруктаахпыт уонна ону үөрэтэр, такайар. Инники өттүгэр кинилэр күүскэ хайдаларыгар биһиги тирэх буолар кэриҥнээхпит. Ол курдук ити хайдахтаах курдук бу Платон Ойунскайы Максим Аммосовы кытта олох ыраах бу Маалыкай түөлбэтигэр оччолортон хайдахтаах курдук элбэх ыччат тахсыбытый, баарын-уоҕа сүүрбэттэртэн эрэ тахсыбыт уолаттар. Хайдахтаах курдук ити Степан Васильев Мегежескай, Сэмэн Первый Второй Донскойдар үлүгэрдээх үлэни үлэлээннэр биһиэхэ бу бүгүн биһиги бу кэпсии саҥара турдахпыт дии. Онон биһиги оттон ыччаттарбыт билиҥҥи кэмҥэ туох да аһара балысхан хайдыы барда саха иһигэр бу 30 сыл анараа өттүгэр суверенитеттарын ылыммыт буоллахтарына, ол кэнниттэн күүстээх хайдыыга бу саха иһирэ туох да үрдээх улахан балысхан үлэни оҥордо. Оттон биһи Ньурбабыт бу күннэргэ, бу кэмнэргэ күүстээх олох хайдыыга эмиэ киирдилэр. Онон Киэн туттуох кэриҥнээхтэр биһи ыччаттарбыт Ньурбаларынан. Онон, күндү доҕоттор, бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, бүгүҥҥү үтүмэн сайдыылаах түгэнинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бары бииргэ биир сомоҕо буолан, бары. Биир кэккэннэн бу бэйэбит салалтабыт тула күүскэ үлэлээн, хамсаан, сайдыҥ уонна киэн туттуҥ диэн этиибин этэбин. Барҕа махтал, баһыыбаларыҥ уонна барыта табыллыыны баҕарабын. Махтал. Кырдьаҕас көлүөнэ кэннэ тылы ылар эдэр көлүөнэ. Тыл барар Ньурбатаа техническэй лицей саха тылын учууталыгар Михаил Валерьевич Рожиҥҥа. Күндү биир дойдулаахтарбыт, ытык мааны ыалдьыттар, барыгытын бу Саха сирин государственноһын декларацията ылыныллыбыт күнүнэн Ньурба улууһун ыччатын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бүгүн биһиги бу Александр Гаврилович Габышев скверигэр тураммыт чулуу дьоммутун Саха Республикатын государственноһа үөскүүрүгэр, кини атаҕар турарыгар улахан кылааттарын киллэрбит ытык-мааны дьоммутун Сергей Васильевы, Александр Габышевы, Михаил Негжекскайы, бырааттыы Донскойдары, Александра Итини таһынан Александра Овчинникованы, Дора Жиркованы, биһиги Анастасия Данилованы, Варвара Андреевнаны ахтан-санаан ааһыахтаахпыт, кинилэр ааттарыгар сүгүрүйүөхтээхпит. Кинилэр бу бэрт бэрт эдэр саастарыттан биһиги республикабыт сайдарын туһугар үтүмэн үгүс кылааттарын киллэрбиттэрэ. Онон биһиги киэн туттуохтаахпыт. Уонна оттон Ньурба эдэр ыччатыгар туһаайан бу биһиги чулуу дьоммут ааттарын үйэтитиэҕиҥ, кинилэр оҥорбут сүҥкэн үлэлэрин умнубаккабыт салҕаан иһиэҕиҥ диэн ыҥыран туран Анемподист Иванович Софронов тылларынан түмүктүөхпүн баҕарабын. Саргылардаах сахаларбыт салаһыннаах саҥаларын саҥалыыра тойугунан салайан саҥардан иһиэҕиҥ. Ытык мааны дьоннорбут уруйдаабыт олохторун умнубакка тураммыт уруйдаан-айхаллаан иһиэҕиҥ. Махтал. Махтал. Бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдиэҕэ Ньурбатааҕы үһүс нүөмэрдээх оскуолатын директора Петр Петрович Кузьмин. Убастуулаах Алексей Михайлович убастуулаах ытык-мааны Ньурбам куоратын олохтоохторо. Бүгүн манна биһиги баар-суох ытыктыыр биир дойдулаахпыт Александр Гаврилович Габышев искибиэрин аттыгар тураммыт бу үөрүүлээх күҥҥэ Саха государственноһын күнүнэн миитиннии турабыт. Эһигини бүгүҥҥү күҥҥэ баҕарыам этэ бу бырааһынньыгынан туһанан ити Михаил Валерьевич эппитин курдук эдэр ыччаппытыгар бу кинилэр ааттарын үйэтитэргэ үлэ барыахтааҕын туһунан. Биһиги кырдьык даҕаны бу толкуйдаан көрдөххө 100 сыл анараа өттүгэр алааспытыттан бэйэбит бу төрөөбүт түөлбэбититтэн ырааппатах ынахпыт кутуругуттан кутуругун эрийэ сылдьыбыт дьоннор бу биир 100 сыл устата игин Бу үлүгэр Россияны кытта сылдьаммыт сайдан бу 30 кэнники 30 сылга өссө бу суверенитет декларациятын ылынан Россияны кытта тэҥҥэ бу улахан баараҕай тутуулар этиллибит тутуулары кытта биһи олохпут сайдарын бары кэтээн көрө сылдьабыт. Манан туһанан мин этиэм этэ биһиги оскуола үлэһиттэрэ Кырдьык даҕаны бу эдэр ыччат эдэр норуоппут иннигэр эдэр ыччаты иитэргэ улахан эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьар дьоннор бу саха суверенитетын саха суверенитетын тутуспут дьоннору биһи ытыктаан үйэлэргэ кэнники кэпсии-ипсии сылдьан сылдьыах тустаахпытын. Өссө да эһиэхэ баҕарабын бүгүҥҥү күҥҥэ бары үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы. Өссө даҕаны бары бииргэ түмсэммит иннибит диэки төрөөбүт республика сайда турарыгар үлэлиэххэйин-хамсыаххайын диэн ыҥырабын. Махтал буоллун. Болҕойун, күндү ыалдьыттарбытын республика государственноһын сайдыытын биир бэлиэ түгэнигэр анаан сибэккилээх корзинаны уурарга ыҥырабыт. Манан Ытыспыт тыаһын баһаалыста харыстаабаппыт. Бүгүн Габышев Александр Гаврильевичка анаан бу корзина уонна сибэкки сибэккилэр уурулланнылар. Манан Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүгэр аналлаах тэрээһин түмүктэнэр. Барыгытыгар баҕарабыт дьолу, соргуну, доруобуйаны, сайдыыны, күөх халлааны. Күндү ыалдьыттарбытын кытта барыгытын өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһэргэ ыҥырабыт. Так, пожалуйста, билигин бары кэллибит, бары бииргэ түһүөҕүн. Тобун дойдулаах саха омук буолабын, өрө тутабын, өбүгэм үгэһин, ханна да тиийдэрбин киэн тутта ааттыыбын сахам. Сахам сирэ мин иннибэр, сахам сирэ мин илиибэр, бу барыта мин дойдум, бу барыта сахам сирэ, сахам сирэ мин иннибэр, сахам сирэ мин илиибэр, бу барыта мин дойдум, бу барыта сахам сирэ. Билбэт тоҥхордоох, ары тайҕалаах, хайада дойдуттан ураты тутуллар. Бу мин дойдум, мин төрүт сирим, мин ийэ буорум, мин дьылҕам, мин дьолум, мин дьолум. Раз, раз. Раз, два, три. Раз, раз. Раз, раз. Раз, раз, раз. Холба. Раз, раз. Төрүт төрөппүт төлкөлөммүт киинниир Ньурба сиригэр-уотугар бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ мустан турар ыалдьыттарга уу сахалыы уруй, аар сахалыы айхал буолуохтун! Бүгүн биһиэхэ өссө биир бэлиэ күн үүннэ. Ол курдук, бүгүн бүттүүн республика Саха Республикатын государственноһын күнүн бэлиэтиир уонна Ньурба оройуонун культура департаменын дьолу түстүүр, дьоҥҥо дьолу бэлэхтиир дьол түһүлгэтэ сынньалаҥ кииммитин үөрүүлээхтик арыйар дьоро түгэҥҥэ бука бары мустан турабыт. Ытыктабыллаах ыалдьыттар, Бүгүҥҥү долгутуулаах, үөрүүлээх күҥҥэ эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Ньурба оройуона муниципальнай оройуон аҕа баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка. Бастабыллаах Розалия Михайловна Ньурба куоратын олохтоохтор ыалдьыттар бастатан туран биһигини барыбытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэр биһиги республикабыт күнүнэн Ньурба улууһун салалтатын тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Оттон билигин бу күннэргэ республика күнү түһэннэрэ культура департамена бу бэйэтэ проекка оҥорон кыттан уонна оттон дьон-сэргэ күүс-көмө буолан дьон түһүлгэтэ арыллан эрэринэн биһиги үөрэбит. Баарын эппитим курдук, бу күннэргэ улахан суолталаах объектар аһылыннылар, аһыллыахтара даҕаны. Быйылгы сылгаттан бары билэбит, дойду үрдүнэн дьам хабардаах биһиги туох баар тэрээһиннэрбит барыта бу онлайн форматынан интернет көмөтүнэн барда. Миэхэ элбэхтик оттон эрийэллэр, дуоннууллар, социальнай ситимҥэ таһаараллар. Бу ыраах нэһилиэктэрбит эмиэ барытын көрө-истэ олороллор. Ол иһин оттон мин санаабар дьон-сэргэ билиэхтээх Ньурба оройуонугар туох үлэ-хамнас барар. Куһаҕан эмиэ үчүгэйдээх. Быйылгы бу пандемия бириэмэтэ үлэ барда. Алдьархайдык үлэ барда. Нэһилиэктэргэ, Ньурба куоратыгар, улууска. Онон оттон мин баҕарабын биһиги ньурбалар биир санааны үлэлээтэхпитинэ тугу барытын кыайар дьон Онон бу дьон түһүлгэтэ диэн бэйэтэ туспа содержаниелаах. Онон манна уже мантан кэлэн иһэн сразу көрөн биһи билэбит. Бу эргэ паркабыт киирэр туга этэ дии, аана этэ дии. Манна баар баар дьонно бары билэрбит буолуо. Онон маннык үчүгэй Ньурба куората дьоно-сэргэтэ, Ньурба улууһун дьоно, ыалдьыттара тоҕуоруһар, сынньанар, дуоһуйар сирдэрэ элбии турдулар. Баһыыбалар. За вклад в обустройство этнографического комплекса Джакельгета в городе Нюрба, реализованного по проекту программы поддержки местных инициатив благодарственным письмом главы муниципального района Нюрбинский район вручается Иванову Айсен Николаевичу, главному специалисту информационно-методического центра Департамента культуры Нюрбинского района. письмо вручается Петрову Василию Николаевичу, специалисту отдела охраны объектов культурного наследия Департамента культуры Нюрбинского района. Благодарственное письмо вручается Чарпыкову Василию Александровичу, заведующему отдела народного творчества Департамента культуры Нюрбинского района. Ытыктабыллаах ыалдьыттар, эҕэрдэ тыл бэриллэр Ньурба районун культураҕа департаменын салайааччытыгар Саха Республикатын культуратын социальнай сулууспатын туйгунугар, Саха Республикатын Аар Дархан этээччитигэр, Ньурба куоратын бочуоттаах олохтооҕор Наталья Михайловна Тихоноваҕа. Үтүө дьоро күнүнэн киэҥ Ньурба амарах айыһыттара, хотун хаан иэйэхситтэрэ, хорсун хоодуот эр хоруйуттара. Өтөрү-батары көрүүлээх, өлгөстөөх санаалаах биһиги үтүө мааны ыччаттарбыт, биһиэхэ хаалларбыт бэлэхтэрэ бүгүҥҥү бырааһынньык буолла. Онон эһигини улуу бырааһынньыгынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Ону сэргэ тон дьол түһүлгэтэ, дьол, дьол көлүччэтэ, дьол тула биһиги бары түмсүөхтээхпит, бары бииргэ буолуохтаахпыт. Киэҥ Ньурбам дьоно-сэргэтэ кыракый да буоллар, маарыҥныыр соҕус буоллар, биһиги урукку культурабытын умнуо суохтаахпыт. Бу барыта, барыта тутуллан хаалбата. Инникитин биһиги үлэлээн ааспыт биһиги культурабыт салайааччыларын бүгүн манна турар Татьяна Прокопьевна, онон эһиги культураны иилээн-саҕалаан ыыппыт дьоҥҥо эһиэхэ Марта Романовна Гоголеваҕа барыгытыгар ис сүрэхтэн бу эдэр ыччат аатыттан эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Онтон бу бырайыагы тыһыынча 2019 сыллаахха бу Василий Николаевич Петров граҥҥа кыайан бу бырайыагынан оҥоһуллан турар. Онон бу культура эдэр ыччаттара инники кэнчээри ыччаппыт кэхтибэтин туһугар кэнэҕэһин даҕаны өйдүү-саныы сылдьалларын туһугар бэйэлэрин эмиэ өлүкүү санааларын уураннар туттулар. Онон дьонум-сэргэм киириҥ, үөрүҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ, биһигини кытта сэргэ буолуҥ, өрүү даҕаны эһигини биһиги культура эйгэтин үлэһиттэрэ күүтэбит, ахтабыт. Онтон билигин оттон бэйэҕит көрөргүт курдук маннык буолуо суохтаах этэ, дьиҥэр киэҥ-куоҥ буолуохтаах этэ. Онтон санаабытын түһэрбэппит, оннооҕор сэрии бүппүтэ. Билигин дьаҥ-дьааһык бүттэҕинэ, өссө даҕаны үөрүөхпүт, үлэлиэхпит. Онон үлэ дьоно эһигини биир киһи куолаһа бэрдин иһин салгытар, 10 киһи оһуора, 10 араас дорҕооно ураты дьиктитик иһиллэр. Онон эһигини биһигини кытта бары бииргэ буолуоххайын киэҥ Ньурбам, ытык Ньурбам дьоно-сэргэтэ. За добросовестный труд и значительный вклад в строительстве досугового этнографического комплекса Чолтуильгеде почетная грамота муниципального казенного учреждения Департамент культуры муниципального района Нюрбинский район вручается Михайлову Василию Николаевичу, заведующему отдела охраны объектов культурного наследия Департамента культуры Нюрбинского района. Уважаемые гости, начинаем церемонию перерезания красной ленты. На торжественное перерезание приглашаются глава муниципального района Нюрбинский район Иннокентьев Алексей Михайлович, начальник департамента культуры Нюрбинского района Тихонова Розалия Михайловна, автор проекта Джокингеде, ведущий специалист отдела охраны объектов культурного наследия Департамента культуры Нюрбинского района Петров Василий Николаевич. Дьон түһүлгэтэ сынньалаҥ тиийбит араларынан эҕэрдэлээн билэҕин. Күндү бар дьоммут, бу түгэни үйэтитэн хаартыскаҕа түһэргэ ыҥырабыт уонна бука барыбытын дьон түһүлгэтэ сынньанар киинигэр маҥнай Күн бүгүнүнэн дылы хайҕаллаахтык, ситиһиилээхтик үлэлии-хамныы сылдьаллар. Дьэ бүгүн бу үтүө дьоро күҥҥэ биһиги драматическай театрбыт дьүһүйүүтүн көрүөҕүҥ. Сах үйэтин саҕаттан саҕаллаахтаан салҕанан аата ааттаммыт айыы хаана буоллахпыт. Хотугулуур тускуга Хотугулуур тускуга өркөн айан суолунан өтөн иҥэн киирбиттээх күннүүр ууһа буоллахпыт. Уһун үйэ тухары удьуордардыын уруулуун уруккаттан олорор урааҥхайдар буоллахпыт. Ирбэт тоҥмут иитигэр иитиллээхтээн олорор Ириэнэхтиир омуктар ийэ куттаах сахалар айгыр-силик сиригэр айар-тутар олоххо айхалланан түспүтү айхаллааммын ыллыыбын. Айылҕабыт дьүөрэтэ айар-тутар айылгы, айыы сиэрэ майгылаах Дьонун таптыыбын, сааскылардаах сайыны, күндү көмүс күһүнү, кырыа дьыбар кыһыны Сахам сирин таптыыбын. Саха санаам салайбат, салгын кутун салыйбат, ирбэт тоҥун сылыйбат, сахам сирин таптыыбын, сахам дьонун саныыбын, сахам тылын ыллыыбын, сахам дьонун алгыыбын. Сахам сирин таптыыбын! Ол кэнниттэн билигин Иккиева Елизавета Романовна салайааччылаах элиэгийэни көрүөхпүт. Дьэ, бу курдук ааһан иһэн көрүөхпүт. Пожалуйста, киирэн көрүөхпүтүн сөп. Кыыстаах киэҥ Ньурбам Бу билигин бу мантан аҕаланар квест оонньуу аҕаланыахтаах эдэр ыччаттарга. Бу сайыҥҥы кэмҥэ манна кэлэҥҥэ сынньанаҥҥыт араас кинигэлэри ааҕыаххытын Күндү ыалдьыттар уонна бүгүҥҥү квест кыттааччылара. 30 сыл анараа өттүгэр бу күн балаҕан ыйын үрбэһэттэ күнүгэр Саха АССР 12 ыҥырыылаах Үрдүкү Сэбиэтэ Саха Республикатын судаарыстыбаннай суверенитетын туһунан декларацияны ылыммыта. Бу историяҕа киирбит докумуон республикабыт социально-экономическай бигэ туруктаах буолуутун, норуот духуобунай сайдыытын түстээбитэ. Республикабыт судаарыстыбаннаһын олохтонуутугар олук уурбут дьоммутунан Максим Аммосовы, Платон Ойуунускайы кытта Ньурбалар киэн туттар биир дойдулаахтарбыт Степан Васильев, быраттыы Донскойдар Михаил Мегежекскай, Александр Габышев, Дора Жиркова буолаллар. Кинилэр сүҥкэн үлэлэринэн Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республиката тэриллибитэ. Бу кэмтэн ыла судаарыстыбаннас өйдөбүлэ киирбитэ республика олоҕор улахан дьайыыны оҥорбута. Саха сирин өр кэмнээх социально-экономическай сайдыытыгар дьоһун кылааттарын киллэрбит биир дойдулаахтарбыт Семен Сумскай, Александра Овчинникова, Анастасия Данилова, Варвара Петрова ааттарынан киэн туттабыт. Ньурба дьоно бэйэтин туруу үлэһит дьонунан киэн туттар, ааттарын мэлдьитин өрө тутар, үйэтитэр. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ Сахабыт сирин чулуу дьоннорун уос номоҕо оҥостон киэн тутта кэпсии сылдьыахха кинилэр үтүө ааттара умнуллубатын. Бу бэлиэ күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин, бука бары түмсүүлээх, көхтөөх буолуоҕуҥ. Уонна Ньурбатааҕы кииннэммит библиотека тэрийбит Ньурбам миэнэ Айыы сирэ квест оонньуубутун саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү оонньуубут Ньурбабыт историятыгар, чулуу дьонугар сыһыаннаах. Бу оонньууга кытталлар Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай тыйаатыр хамаандата, Ньурбатааҕы техническэй компас хамаандата уонна Ньурба оройуонун волейболга хамаандатын кэрэ аҥаардара. Бүгүҥҥү оонньууга кытта кэлбит хамаанда хас биирдии кыттааччытыгар махталбытын тириэрдэбит уонна эһиэхэ оонньуубут быраабылатын билиһиннэрэбит. Билигин эһиэхэ оонньуу станцияларын сирдэтэр маршрутнай лиискитин туттарыахпыт. Дорооболору!